2021, 25 Christmas nipi ni nilhah, Pathen in lungset uva, houbung mite ho, tahsan te ho nekhom thei dinga imu uva, lhacha a pang hon jong, an te ho, me te ho jong, tui selsel a kitup chan a in luidoh pi tau toh kilhon in, amaho chunga kipa thu isei uvin, ineh ding ho jouse u Pathen henga lhanna le Pathen thangvahna, kipa thuseina, Evangelist Pu Helun in ahin manpi uvin tin, aman ahin man jou jou le, bonchauva nineh khom diu tante. Vangphatthei konna, O chung Pathen, nachate nei lungset uvin kum 2021 Christmas program kana kigol u kitup tah a mang ten eikoi jing kakipah u namin kahin thangvah uve, neibohpeh uva, tidam lodam nanei sohpeh uva. Chuteng le tuchung Christmas program a nangma dei katoh doh nau hidingin, an le tui ho jouse jong phatthei bohpeh diuvin nakhut a kalhan in ahi. Lhacha ho jong nangman meisa tuisa a naumpi bangin, maban a jong nachate kakikhop khom nau nangma umpina ngaicha in, kaneh ding ho nakhut thenga lhan a thangvah puma, nacha Helun henga kataona, eihuhhing ka Pakai deitah Nazareth Jesu Christa minin neisanpeh uvin. Amen. Lang ve. Lang ve lo. Ngai. Ngai. Lang ve vo. Lang ve vo. Ano? Ano lang ve? Action. Leisunga kipa le chamna leng hen. O lunglhai selin naosen leng pen hin. Kipa in saute dam le lung ol a. Chitin nam tin ding sosatna ahi. Lungmun le mun, Hallelujah, tivin. Kipa ute, chung le noi leng pen ni, van khompi le lei khompi ging to hen. Leng jouse leng le, Pakai jouse, Pakai. Pastor papa e. Hinlai dam sung tua pastor pa, church pastor Reverend Rangli, Houbung secretary, Daniel Doga, Houbung treasurer, Pa Khailu, Sunday school superintendent, Thong Lu, Peter Chute, bo khat ko ko ni. 2011. Christmas ni. Chitin nam tin ding sosatna ahi, lungmun le mun, Hallelujah, tivin. Okay, hanta. Kelmui ching hon, khopi sung jonun, solam miching ten jong sukho jonun. Chibai boh in vaichaten anei sun un. Leng le lal ten jong agou bom ahung un. O lunglhai selin naosen leng pen hin. Kipa in saute dam le lung ol a. Chitin nam tin ding sosatna ahi, lungmun le mun, Hallelujah, tivin. Ai, Kim, nang le ta. Gamtheng pena leng hung peng chu thangvahna si e, chun ajui e. Miching ama jong ajing te chun ahsi chu amu ve. Ken jong chu ahsi em chu jui leng, Pakai penna kho Bethlehem ei lut ding. O Bethlehem ka lhun masang tia, tang lama ka che ding. Tun ahsi em chun ei pui jing inte, Mary choi lai naosen mel ken ka mu ding. Jerusalem kotpi em hoi chu eiho dingin ahong kit ta. Manna gamthip a na lengsa ho, van gam kou a lo ding u. Kipa in saute lengsa ahi tai. Leiset hi tonsot la ngei jing lou sot hen. O Bethlehem ka Nilhah an neh khom kichai a. Gollhang ho. Bel a noh nu e. Me bel noh na gollhang kipedoh e ve. Youth secretary pa lamkai na. Go se lang ve vo, na mai ho hin dosa vo. Okay. No hoi. Kilanga ho la. Te ho. Anu no to mo tu tu pia. Anu te phal ta ta ka nei ho he. Tuchung Christmas a, 2021 Christmas le New Year la dinga. Amaho hi japi lhacha pang diu ho ahi ve. Jan lhan jong me tui ta hon uvin, tuni lhan jong ahon uvin. Ami hong ho vet le. Ipi ha. Avom jong, a-eng jong, ipi pi. Akihal tu chet jingin, bu hon me hon jong athem uvin. Houbung mi ho jong kakipah uvin. Amaho sese hi, japi gol a vah chai uva, amaho kivah pan hi, thim mong mong ve. Kakipah uve Pakai, ajeh chu katundohsa, Central Church a Jabong, houbung mite, nalungsetna, nangailutna, nangman neiumpi uvin. Ka Pathen, tabanga nangma keiho dinga leiset naosen a nahung pi nanikho, kahinna nangma. Anga channa geiya jong boina hahsatna imacha umlouva. Phat te ho, tujan phat na jong, nachate in nangma angsung hin bia khom thei kit na. Ka phat te ho pan thei dinga tahsa hinkho, damna toh phat pha neipeh kit nalai jeh uvin nakoma kipa thu sei in namin kathangvah in ahi. Pakai, tujan phat na kahung kimanchah na ding uva hin. Nangma in na Lhagao Theng in neihet khompi uvin lang, ahung kimangcha ding ho jouse, vaihom ding ahin, na Bible theng sim ding, na vahchoi lasa ding ahin. Chujongle Pakai, hitabanga nahin na thuhim hong keh in speaker pa jong nangma in. Nidanga sanga nangma nahin manchah kit na. Hitabanga tu chunga, hitabanga Christmas kaman ding ho hi athon hilouva. Kaphatchompi uva Pakai, kamalampi uva jong, kalse bena a kanei thei cheh na ding uva kalungthim kot nu nangman. Mipite ho jong neihanpi uva nangman ama jong namanchah dingin nakoma kataovin ahi. Tujan phat, phat te ho apatna, patna ajo chan geiya, nangma khut na hin vopsah a nasam le hin la hijong lang. Napanpina, nakithopina le na umpi le hin ngaicha a. Hijeh a hin namin thangvah puma eihuhhingpu ka Pakai Christa Jesu mina katao ahi. Tong le aloi hon pahchoi la khat in sa pon le kipa mite. Houbung sunga kihetsah louva kho, phonnom nei ho dingin phat ana hung ute. Tuni thawlhon ni nilhah, hun kim nilhah a pat in Pathen i vapui uvin. Tuni 26 ni nilhah, kaikhomna chan Pathen in dama eipui uva, khosung houbung sunga boina hahsatna le mitsin khojin umlouva, tunia jong achai nilhah te ho kaikhom thei eipui uva Pathen thangvah in hen lang. Christmas iman jing lai in achaina hung hitan. Tuni lhah hi achaina lhah hung hitan. Christmas hung kichai hen lang hile, hetlou toh va, kum thah lang in, in lam khat kit diu hitan. Kum thah in aman kit uva, Pathen pha jousah uva dama eikoi uva ahile, kum thah in man chai chai kit ule chun, kum bu kum lhun kivaihomna, audit ho tamtah um hi jeh chun, nomtah Pathen i vahchoi lai uva le Pathen thangvah lai uva hi, mopohna nei lamkai ho in, i mopohna ho ana geldoh puma, ima ma in kilup thei diu van hetsahna neocha kahin bol nom in. Jan lai jong kana hetsah tan, prize hopdohna ding nikho ho hi, Christmas Committee le Board of Deacon joint meeting a kihoukhomna a, ana kisei lha chu ama ama department in lenkhom a lamkai nilhah le hin, hopdoh dinga kilom ho hi ama ama department lenkhom lamkai nilhah hi akihopdoh ding ti hi ahin. Alou thei louva, hop thei lou lom lom ahi kha vang chu chu ma hin, chuti louva chu hopdoh thei chan a chu, ama ama lenkhom nilhah, lamkai nilhah hi, ni kihopdoh ding uvin, avel i kihetsah kit uvin, chule, tolbol nisim 5 nikho, January date 5 khu department ho jouse a dinga kumbul assembly hung hi ding ahi. Hiche jong hi ana kigong cheh u hitin. Chule hin date 9 ni le hin, houbung a gateway channa annual assembly ina nei ding u ahin, a date ho hin kimel cheh u hitin, date 5 ni le hin department ho assembly hi ding, date 6 ni le houbung le department ho kumlhun audit hi ding, chule, tolbol nisim 9 date 9 ni le hin houbung a dinga assembly hung hi ding ahi. Hiche nia hi lamkai kum thum a term khat hi tua hung lhung ding election a hi, akilheng doh doh hin kum thum a ipohpeh diu ahi ti hi ihet ding ahin, hichun lamkai koi apha ikitun ding ham ti toh hin ana kigel jing pumin, ana um taute ti toh hin houbung mipi ho kahin tep nom hi hen lang. Chule, date 2 ni New Year ina man teng ule date 2 ni, vai kaikhom a hi houbung a kumbul maicham semna ana um ding ahin. Hiche nikho dinga hi houbung mipi ho jong maicham sem dingin kum lhung keiya Pathen dama eipui uva, kum lhung keiya houbung le khosung le vengsung chule eima insung cheh Pathen puihoina ichan theina ding uva hi maicham semna, kumbul maicham semna ana um ding ahi ti hi, houbung mipi ho iboncha ihet thei diuva kahin semdoh hen lang. Phone lhinglel, phone vat um kha jongle, ana kihetsah kit tan tin. Tuni lha dingin phone doh thei chan ichan chu hen lang, phone khel, phone val um a le Pathen min kingaidam ute, kipah e. Sunday school teachers ho kahung hi diu ahi. aban ana chal u hitin, tun Bible simdohna hin nei dingin Gollhang Samuel Paominthang kahin kou e. Nahin kouvin keiman nadonbut inting, nangin nahet khah louhel thil nasatah a kiselguh chu naseipeh inge. Jeremiah bung 33 chang 3. Tuhin thupi sei dingin Church Pastor phat kahin pe e. Phai. Phat jousen. God is good. All the time. Pakai phatna jalin, Pakai kum, kum 2021 Christmas program igon nauva, mipi Pathen ihoukhom nau, chule Pathen thua chan ineikhom nau, achaina phat bih ho jong imu thei tauvin. Kaikhomna amasapen pen a pasah tuni anga vei channa, chan geiya dama eipui pau Pathen thangvahna sangpen ipeuvin. Hiche kaikhomna hoa tomngai neitah a pan hinla, nu le pate, chate ho jouse chunga Christmas speaker khat hina in nachung uva Pakai min kipa thu kahin seiyin, Pathen mapuina jalin tuchung Christmas thupi igon u chu Pathen chu huhhingna ahi ti thupi mangcha in ihung kihoulim uvin. Ani channa chun huhhingna neipa Pathen chun achapa Jesu Christa a mihemte ho, eiho tahsan chate ho eikou u ahi ti hi ani channa in chan in neikhom uvin. Abanin Pathen in achapa Jesu Christa a eikou u, Jesu chu thu a ana um ahin, itahsan nau akibulphu det theina dingin, tahsa mina mu thei dingin, tahsa phe in ahung soh e. Thu chu tahsa phe asoh tai ti thu a chan inei uvin. Athumna alina in tu jingkah a chun thu tahsa phe a hung kisodoh, mihem lim le mel ahung soh phat chun, gamvaipo Herod the Great, Herod lengdin in suhmang dinga ana got jeh chun, Pakai Pathen in Pakai Jesu Christa naosen chu Bethlehem a konin Egypt gam lama jampi dingin Joseph le Mary a thupeh ana neiyin, Joseph le Mary a jong Pathen thupeh dungjuiyin naosen Jesu chu Bethlehem a konin Egypt a ajampi uvin, kum ni aga kiselpi lhonin, kum ni alhin jouvin, naosen sumang dinga kigupa Herod lenglen athi phat hin, Pakai vantil mama in naosen Jesu chu Egypt gama konin Pakai gamtep Israel gama alekou kit tai ti chu ithupiu ali channa ahin. Tuni nilhah a hi ipi ham ithupiu chu ti ding le, Pathen in angailut achate ho, achapa Jesu Christa a akoudoh mite ho jouse chun, ikoudoh pau chu eiho jong ikou kit diuvin. Na, Pathen in eiho hi achapa eikou a le, ama kou bouseh chu hilou hela, akikoudoh eihon jong ihuhhingpu chu ikou kit u ngai e ti pa hi ithupiu anga channa ahi e. Tichun ngaichat nei ho jousen angaichatna mun uva Pathen ikou uva le, Pathen chu eiho kouna ingaipi ding le eiho kouna sang dinga hi kigusa um ahi ti pa chu iseidoh nom uvin, Pathen thu a chan ineina lah uva aphalai chang ibonchauva dingin Pathen in phattheiboh tahen. Tuni a hi Pakai, damsel a ka program u nei chaisahna chung uva, damsel a kum lungkei nei puina chung uva, kipa thuseina le na min thangvahna kahin nei khom uva, ka malam hinkho a dinga na panpina ngaicha kahung tao uva jouse uva hi, seikhel kanei uva le nei ngaidam un. Na lungnei chu pha nasa lam lou la ka thu kha ho jouse le, ka bonchauva phatthei boh pi tan ta, Pakai Jesu min a ka tao uve. tin na. Amani hin nao tah lam hon ding. U Kai le U Nemboi jong hita chu lam kit ding. Abana Women Secretary Nu Lhingboi le aloipa. Pason le Nu Ning. Pason lam dan hi jat chom be khat ni kit e. Ama jong hi. Hia chu Pa Khailal le Nu Hainu. Hung doh vo, Pa Mangnel le Nu Lalam. Hung doh vo, hung doh vo, Nu Setang doh lou ve. chu laisang ding hi hen lang, ipi hijongle phat jouse u lhandohna, phat panna, Pu Pastor in taona khat hung nganpi uvin tin, chuteng aban in sei u hite. Ei ngailu, ka pau Pathen. Phat ka kigon dungjui bang uva, aban ban cha a mani puina ho chunga kipa thu seiyin ka thangvah uve. Tua jong hi, hiche hon insunga hi, phat chomcha, nangma pachatna la ho kahin sah khom kit u ahi jeh chun, Pakai lungsetna Lhagao Theng in eilhah khompi uvin tia kahin ngai a, Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Anom e. Kalungthim a anom e, te le le ahung jin nom e na. Lasa kachina la anom na pen ahi na, a sum kamu khom na pen ahi e. Mun dang a lasa le mi janga mo hi tai pa ahi. Tua hi, i pha no hi, Bol nom sei nom tamtah jong le phat nei kino thei in. Tu hin ipi le lam kitu na ding jong hin tin, tu sunga hen pinpi hon a lam i thingso sah ding u. Hiche teng le chun haosa family na, haosapu family a next a dia kigong pei pei diu. Aban ban a kito diu hin tin tuin, Nu Lheikim ahin, ahen pipi ho chu Ni Valhing ahin, lungset tah in lam lo voi. Tuin Pu Khuphukai le family ho. Gangte, abana Golhang Lulmunte, abana Pa Hopulal te, Nu Hengkim te, Nungah Chachan te, hita chun, hite hi. Pa Songlam te, Pa Songlam te, abang le Golhang Lulmun te hi ve na. Kuki gol chat chan te, la ti la ham. Chung van gam a kei in got sam. Chung van gam a. Hai, Golhang Lulmun te hung le uva bana hi, Nu Nemkim te nungah chat. mite hung doh uvo. Tuin, Chingpute, Golhang Chingpute, amau, mi kiseto hen o. Tuni in ban le pa sei min than na. Tun Pa Seiminthang te. Pa Dothanglen te, hai pila hamo. Ha? Ha kum po kihei tai abana, Women Secretary nu na, abana Pa Sunte. Athem jep jep la ngai chai lou la na. chairperson nu. Tua hi Pasonte, Pasonte, houbung thachate, Pasonte hung doh pei pei vo. Pasonte kichai le, women chairperson nu. sao te ha. Ka le nau gam leiset na hin. Kan kop le, Pa Khailal te lam chu kan i hei mi le, jong le kipa um tah in, mi bang a lam khom thei lou la ama, mi a lam khom chu kipa tete ding chu na, kei jong ka ginchat nei, kin kan i sut ni vang ama na sut pon, ni chun dangka 1000 kan pe ti kipa ve sa nang pa beng te. Amen. Tu Christmas, 2021 Christmas, in malu, tuni lha hi achaina pen ahitai. Hijeh chun houbung mite jong i thao lungsoh kei in, bu Thuhon ho jong atong pan uvin, atong ngai uvin, mehon ho jong athem uvin. Ibonchauvin khanglai te ho jong decoration aphat masanga pan ibuipi uvin. Committee hon jong jo chan in pan akila in, i program ho hi Pathen lungsetna jal in, nomtah le kituptah in imang chai thei uvin. Hijeh chun, Christmas 2021, kituptah tuni lhahsei chan geiya Pathen damna eipeh uva, houbung mi jong kilungtoh tah a iman chai thei jiuvin, Pathen thangvahna eipeh uvin, chule houbung mite ho jouse chunga kipa thu kahin sei ahi. Hijeh chun, Pathen in damna eipeh u le 2022 kum thah limna dinga lungthim tahsa thanom tah a kivopna inei uva, thanom tah a pan ilah soh kei diuvin jong committee langa kon in temna kahin nei kit in ahi. Hichu hin tin, tuni lhah jong anopna thei chan dinga ibol u ahin, ibolnau ahin, nom mong mong hen iti phat le, kimaingal jeh a seikhel, bolkhel jong aum thei jin, seikhel, bolkhel, seiva lam jong Pathen min in kingaidam u hintin, anopna dinga ibol u ahi tin, gel soh kei u hite. Chule, Lilim jong hi, ama jong camera kap dinga ana kisei ahi, Christmas lai min aphat ni apeh nom behseh lou hi. Christmas phat sunga hi, a inko toh ahilou le houbung mi toh aman nom ahin. Ama koi chom ahipon, hiti chun maingalna a, phaitah a kisei jeh a chu ama jong hoitah in kappi u ahi jeh in, ama chunga kipa thu isei uvin ahi. Chuin tin, tuhin, Mission Chairman Pu Khupkai in taona eihin manpi ding u, kipa thuseina, phatchaina, chadonna jong hitin, iche doh ding le pang dang a ibonchauva, cha idon khom soh kei diu, hichu Christmas a dinga ilen khom nau, ichadon khom nau jong achaina pen hiding ahitai. Tun, Pu Khupkai taona nei ding phat kan tun ahi. Ka kipah uve, hing jing vang a ka hinna, ka damna, ka Pathen, damna neipe uva, tuni jingkah a kipansa. Nilhum keiya nangin ka kimanchahna ho jouse uva aban ban a neihin pui uva. Tuni lhah jong nangma ka vahchoi khom nau phat ho achaina chan geiya neipui uva tah jeh un, na koma kipa thu kahin seina min loupi sangtah in kahin thangvah nahi. Ka Pathen, tuni nikho ka kimanchahna, ka thilbol, ka ngaito, ka bol ho jouse u hi nanga dinga aphalou ka bol khah uva le lungset tah a nei ngaidam in na koma kahung tao kit in ahi. Chukit le ka Pathen, New Year te ho jong damsel a ka mu thei kit le diuvin, na Lhagao Theng in houbung mite ho ka bonchau, ka chanlhatna ho, ka honlhatna ho le nei umpi kit diuvin na koma kahung tao kit in ahi. Chukit le ka Pathen, tua hi chadon khomna kahin nei diu ahin, ka don ding ho jouse u hi ka tahsan uva damtheina le kipana, nanga dinga jong loupi phondohna ka nei theina diuvin, ka chadon ding phatthei neiboh diu jong na koma kahung tao in ahi. Chukit le chua kona kilhah doh ding kahi tauvin, ka kilhah doh ding teng u jongle, nangin ka umna cheh le ka jam chol ding cheh uva, jan khovah keiya na Lhagao Theng khat cheh a nei luppi uva, jingkah teng damsel a nei jingkah thou kit diuvin, tia na chu chonset le thina kam lai tauva, athisan man tamtah ahin lheh doh, hatchung ka Pakai Nazareth Jesu Christa mina ka boncha diuva kahung tao ahi. Amen. Amen. Lang ve ba. Hello, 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 hello.